Qırımtatar tilinde sevimli sözüñiz? Qısmet sözüdir, çünki er şey qısmetnen bağlı. Er şeyniñ öz vaqtı, öz qısmeti bar. Ana tilimizni nasıl ögrendiñiz? Evde, qorantada, balalıqtan. Tilimizni nasıl mot etmek? Yaşlar arasında, misal olaraq, mot etmek içün medeniyetimizni inkişaf etmek kerek. Çoqça qırımtatar tilinde yırlar, kino olsunım, tedbirler olsunım, aslında yaşlarğa meraqlı olğan şeylerni yapmaq kerek. Siz köydeşler körüşüvlerini keçirmege başladıñız. Bu teşebbüs nasıl peyda oldı? Bir qaç yıl evelsi büyüklerimiz, köynen bağlı büyüklerimiz, körüşüvnen bağlı bizge bu tedbirni vasiyet ettiler ve bugüne qadar biz bu körüşüvlernen oğraşamız. Bu yıl balaban bir kontsert programmasını yaptıq, haritanı yaptıq, köynen bağlı harita, eski toponimlernen ve hatıra foto sergisini yaptıq. Yalıboy, çöl ya da Ortayolaq şivesi? Birden üçü, çünki tamırlarım episi üç şivelernen bağlı, şunıñ içün bir şiveni seçip olamayım. Ana tilimizde külünçli ibare. Anda-mında, oyan-boyan. Qırımtatarca laf et, çünki. Çünki qırımtatarsıñ, menligimizni, özgünligimizni saqlamaq kerekmiz ve inkişaf etmek.